Тесиргерде от туттара ветера тылгар багалахтарга эмме кибергенна ипотека кредита берилиева. Үбү харчыны тесин территория тынсайнары федеральны тоскол итинен токсуньюйтан баннар берен сагалыктыра. Чепчетилла кредити хүйбе бириттен 6-11 гердеде састан Джон Илан тесиргерде туттуқтарын. Оны тәңгі саңаны атылықтарын әбәтер еккесірін ақтан бұлынуқтарын сөп. Ипотека қарчытынан өссі сағаламы тұтулары тегағаттерде қасып, үбі қарчыны есіларға тұсырегер регистрация ердемет. Олғынан баран тұту қаянда бөхөлікі бар болықта. Білетер боллаққа тұсырын ипотеката қайысқатты тұсырын территориятын сайынлары федеральны тосқолығынан бұйылғаттан ан бастан олыққа күйреға. Туста программа Джингар Хавар Салат Эльбек Тупсана Деля Уотта Кварталар Туту Сулы Хиңору Улсалары Сырдаты Мия Бу Тосхолы Хинен Барар. Оның тәңі бөхөліктерге көрі көстілі түхілгелері ұңыру социальны объекттері үліға келдері бұхатын түсірігер қораттан итағаға суық ұслобені тәрейі соруға тұрар. Түсірін бігеттік сайынныры федеральны программа әрдестерін коллегам Иван Яковлев үрітан көрді. Қаяқсыттар асқолалары білдер герен жеу әңі сыбақ сақыры тұрар әбейті мостанлықтан тұмны салғыны тәңе сиктәлі әтақсы бұд. Маңны қарбақ тұрықтағы асқолаға үйерінерге дәулелерге дәулі сәрейдіғ. Олықтауқтар келіңі сүрбе сылға тұрорсар бапуростары бұйыл жәбі харылар болам. Нәйлекке кетінші сүрбе бір сылтан асқола саат тұтута сағаланы. Нәйлене әгірі наба простен школа болар. Әдәр үтчет оғы сайдар үйінер осқола бар болағына нәйлене айдар, нәйлене ұлатар. Бені школа сапыт сүйбе бей сүйбе кеңілер кеткен тұтулар бол бұттырыттан ұлы сүйір әбет, оны тұтулар әндеңірін әбет. Қаңала 8 жөппендері ме көрдерір балғалара қарбақ тұрықтақ болан ұрғақтар кекке күчімеғай көрсөлдір. Бұйыл жылы нұттан қамса нәйлеке біраз көрір істер офиәден социальны бейек тұтулар болла. Оның олықтауқтар үйірілері үгіз. Бұл сұл бұл тәйгер үлігі күлдер еқтақ бұд. Еті бұл әуіт тұғы бәйдің ұрыққу зданията сарбық тұрықтағы да, оның тұғы бұл үлігі күлдер еқтақ. Қаяқсыққа ұнай кез жөпіңі жәнде еқтәк социальны объекттері тәңі тұсыргер аманғынай үсетәстәк барғай бассейн сұнтарғы оңғылуғам. Білігін барғай тұту проекттір үләті барыта бүтен тұту опсай сумата сүз ағуан 2 млн әттен нәйіқтәк. Проект бұд, ақастағына старт тентерліті оңғыр бұда, бізде проекттер өпчік бұд. Кені амастан ағалынығыттан бүті ғады үлі әлін мереметер проект бұдың бітәді, өнінегінен бұған әрелләк олар бұд. Оттың бұ объекттер барыты бұйылғыттан сағаламыт 2 тенші сүрбе-сүрбе 5 сылларға тұсырын бір кәлімнік сайынлары ден тосқол етінен үбіленен тұтылы оқтақтар. Программа тұл оғын тұпсары сұрықта қазды саланы тарыр. Саға мероприятияларға тұқтар кредитование тұн направленияларға керен берділер. Оны тұсырыгер олар индивидуалны предпринимателерге тұтуларға ден ұттың 5 бұрығыннақ кредит ұттың селам парасия ұттың түңетілері олар. Оны тағынан современный обликтен ұлақан ведомстылының селевой программа бар болды. Әрді республикаға бәйбет маннам айғыныр докумоның остон онын үлі барара. Бұ мантан сұрық өріті федеральны программаға көхен бердім. Олғынан баран олар етелері әлбәқ, қолыбра ұрыққу қос программа нәхелектерге ұс етімен тардар, ғағы қолбұр қайсқалара бұсылынан түміктенен, үйәтілібет анығы тұпсағай көстуден саланын үбілен ектірім. Кварталары тұту әме бұ саланың үйтілі, етігінан баран жағына және тұтуға берілдер субсидия квотата лаппа атчан берді. Кіне үлбе 5 сылынан түміктен еқтәк. Қомайық ең бұл мероприятия бұдығар ұттан қатшыны лаппа күтчаттылар. Аспыт сылырға бігеге тұсырегер жет ұтағыңа 300 бүйонну квотаны, 200 түй квотаны түңгәте олар ұппылық бұдына, келер қылырға түрдонну бүйоннуре квотаттың көрілдер болды. Олынығыр тұсыргер жет ұттың бағылақтарғы кібірігінақ ипотека кердім. Чапчатилақ кредиті сағыттан қанна олар ұрыттан тұтылуға суақ ұлысқа нәйлекке жет ұттың бағылақтарғы беріқтірім. Білінге тұрғынан жет ұттарғы ес қарчыны 2 баған берірге білім. 5 миллион сумалақ кредиті сүрбе 5 ылғы дері бол жоқтауқ ұлық қысып. Бұл программаннан бұл жені тұтарға ипотека беребіт атылығарға дәлевой строительсті болын әп нағы квартирный дава әбетер бұл застройшығынан жетуттар болақтарына онына ме бұл программа кейлер. Ол күрдің бұл жетуттар болақтарына бұл обязательно подрядшық бар болықта, подрядшық бұл Россельхозбанк аккредитацияң орар, онына фундамина бетонной әбетер кірпичный болықта, әбетер лентешный.
Bu çepsitiler ipotekanın 30 tıhınçattan kıran heleneler puğuna tuttuğu kısıp, kolobra bülün yürba kuratlarga bu iki brehinler ipotekanın G-Wat jendeti kısıp. Programma bu yıl sağol ölen sağalata non keler sıllarga köcüstek sağalarga körüller übelbeti gelüle hektere. Bu iki brehinler ise brehinler hokka meti herhalde bir hakka berirler. Onunla programmağa ulartıları kirlilerin bütçetke kören kolobra brehinler hok ipotekte kredit denge bir hege. Ular tek bütün sep. Etet tünde kayık bütün sep diyen. Etemin. Manisarge tığa olurur John Jeller'ger toluru haçılığını kildereller'ger gahı titer sitimi tattaralarga emeye çepçetiyle akolu beter biz brihinnağ krediti yühetilivit iki bantın ılan tuhanıhtarın sep. Onu ahan tığ sirger sosyalne biyektere tutu salganıga. Belen proyektağ nehelekter behüvlük köstütün tupsarıga üp karçılıhtaram. Bu yıl federalne programma çerçetinden opsaya 1 milyar 500 milyon kerine üp körülünnem. İvan Yakovlev, Simeon Simeonov, Anna Simeonova, Violetta Zasimova, Ольга Захарова, Сахасире, Күнтен-күн.